Ani busaya no ngo manai rok sano no bu pire sapire khayo nogo thandi rok nei nogo manai nai de rang puisa nai de rok nei ano bu pire sapire khayo tana rok nei ripiri ko gang le nogo sikari gang budi ka manai rang puisa talang manai omo hai busuk bisi rong bino rok songjar ka teni ni chera rok da angka engkha tinjona korok tam kan ni chera ani him busani bung tamo ani busani bung le susen de barma bin para angka basai bari rotiram para tabu kengke nono tam hini nong luklai roh na nong nogo tam bo hai kebe murok ani onge nogo manai ya atirok chauta koto kisu buku khitra khitra chau namanu phati ja purun atirok chauta koto kisu every no ano abo haimang gundagi kongmang chau ngai boni pore ngai bati khema no nok ni khlainya ni mang nai tongo ngai ang tong tu tinyo abon pore ngai ang tong tu tinyo te kubuni buri bai kubul kha kubulya konai oburinyo talangi thangka talangi thamani pore ngai 7 mas tongi kya boro 7 mas tongmani pore ngai Teisa nogo kipili payman pore ngai nang apaka bin nogo tongi tong nogon tong bin nogon tongi tong je bo buri tlangi khari thangman yagulo pana nge tabuk abon yagulo nono tam tam rok khlai tong tabuk bo bahai rok buri talangi thamani yagulo nge buma bu phaki pili talang thangka buri nyo pili talang thaman pore ngai noi ko buri nyo na hari phaji ang nang bai ke to si tong ya ro kene bu pre sapere kayu obo hai ke manga no nok ni nong ang lokang ano phaji rok rina nayo phaji rok rina na ka ang ke lokai ang nok ni horono nong khori ma phai ka khari bai hong nogo phai ka jam tilago nge jam tilago phaya konoi iko kumui hong to ni rikha no 3 mas gang nong khori phaimani nang thangnani bagi nang agi rok kono kon jaga rok mo hai sono salari dihni rok didari kha saka ang joto no jano bai ka bong garam ba tin boro rong no ang jano ka borok salai ka salaya konoi borok bui to borok kak di hinani joto no khapi dino hinu ka ham kai tongai de hinu so Gete phanu ji ko kaham kai tongui de mano hine ang bo bai thangi tongi kha thangi tongman pore hinge ko bo haimang si khai tong ka ang bo bai hinge bo dikhe tongmanani tabuk kengke je bo hai nyo chau bo bahai rok abo kok ngan bihing no ta to ni de hinge no no kathangi ha korop phomnani obo hai kok rok chau bo sabna sa ko pumui nyo saharo phun bai mahai rok ni saro tabuk nang tamonai buskango nini cherai mak tham tongo nong pusida mano na bo bahai rok nongwan mane ang buini no ko si tongui tongman ang cherai na hare ang budi khai tare nani mane cherai nin logi tongo tabuk ang cherai hinge bo bai mang acha hingke tabuk nang jino no mahai bupre sabra khama ti nang tabuk thanao refer khlaika nang bo bai kiti khabi na ko de khabi yang te to sakang go omai ke je nang satuk jangmani bisingo je joto buri motha eba buri rok no nang bo bahai koi mung rok sanan musu ang buri rong ni thani hingka ang joto ni thani no suba su sanam tungo je omo hai satuk jak tongmani bising suba su sanam tungo ano bo hai kai bebota khairi mano mane no bo bai ki byabastha khairi mano mon bagita je bo 28 tariko phaya konoi an bihi boro hine bai no sung paja ngesang bai ma pore hingkai nin bihi goro no hine bai bo saka hingkai kuno ko gyalam ya ano hinpayu bo chala bai kok sai dong boro ni chala bai mane 3 mas ni pore abo bo sakang go 28 tariko phayu hingkai bo chala bai kok sai dong nin phunu wai ting ani phuno to ani an thani to phun bo gorei kumui ni phun si bo jai ti gusti rok bai phano kok sai dong na bo phun phai ma sombai rok abon wai ting mana ang to ke bai kok samani gorei ke bai kok ma sama bu gorei ke chala bai sa samai chawi tong ma bu gorei yang si bu ano tunam khai rakai tam rok ang bu kiri wang bui bai joto luk rok bai tam bo hinjang no ang kiri bile lasi bu kiri